Tuk cäkä ɣɔaa ciöök 2. Kä cua nhial kɛnɛ piny kɛ bä buɔ̱mkiɛn diaal cu thuk inɔ. Kä cu Kuoth la̱tdɛ in lätdɛ cu thuk kɛ bäkɛl ni̱ni, kä cuɛ cu lɔ̱ɔ̱ŋ kɛ bärɔw ni̱ni, kä lätkɛ diaal tëë cɛ la̱t. Inɔ cu Kuoth bärɔw ni̱ni puɔth, kä cuɛ lɛy. Kɛ ɣöö ɛn cäŋ ɛmɔ cu Kuoth lɔ̱ɔ̱ŋ kä lät diaal tëë cɛ la̱t. Mɛmɛ ɛn jɛn tuk nhial kɛnɛ piny mëë kua kɛ cak. Wut kɛnɛ ciek rɛy kakä Eden. Mëë cak Kuoth Nhial ni Kuoth nhial kɛnɛ piny. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɔ thil wi̱c muɔ̱ɔ̱n wal kiɛ juaay ti ci ni do̱ny thi̱n, kɛ ɣöö ŋotɛ ka̱n nhial ni jakä dɛm wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ Kuoth Nhial ni Kuoth, kä thilɛ ɣɔw ram mi dee piny pur. Kä nɛɛnɛ jɛ cu nyɔc päl piny, kä cuɛ piny but, kä cu wi̱c muɔ̱ɔ̱n lua̱a̱ny ni kɛɛliwdɛ. Ɛn wanɔ cu Kuoth Nhial ni Kuoth raan cu täth kɛ tuur piɛny, kä cuɛ wum ran ŋo̱o̱k yiëë tekä, kä cu raan cua ram mi tëk. Kä cu Kuoth Nhial ni Kuoth ka wal pi̱th kä Eden, lot ɛmɔ wëë kä kän ca̱ŋɔ. Kä cuɛ ram indan in cɛ täth ka̱n, kä cuɛ jɛ la̱th rɛydɛ. Kä cu Kuoth Nhial ni Kuoth jiɛn diaal tin gɔw nëndiɛn kɛnɛ tin gɔaa mi̱ethdiɛn jakä pith rɛy kakä. Kä cuɛ jiath tekä kɛnɛ jiath mi moc naath ŋäc gɔyni kɛnɛ jiääk jakä pith ni däär kakä bä. Kä cuɛ tekɛ kir mi lo̱ny kä Eden wayɛ ka, kä cɛ rɔ dääk ni kiɛr da̱ŋ ŋuan nhiam Eden. Kä cuɛ ciöt kiɛɛr in nhiam cɔl i̱ Picɔn, rɛɛdɛ ni rɛy cieŋ mi cɔal i̱ Awila, mun dääpä. Kä ɛn dääp ro̱o̱l ɛmɔ ɛ dääp mi lɛy lɛy, kä tëëkɛ luac mi tekɛ ŋuäny mi gɔaa kɛ guiy ti ca̱a̱r ti biɛl biɛɛl. Kä ciöt kiɛɛr in rɛwdɛ ɛ Giyɔn, ɛn jɛn kiɛɛr in rɛɛt ni ro̱o̱l mi cɔal i̱ Kuc. Kä ciöt kiɛɛr in diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛ Tigris, min lo̱ny pi̱kɛ kui̱ känyä ca̱ŋ ro̱o̱l Athiria. Kä ciöt kiɛɛr in jɔakdiɛn ɛ Yupɛrɛtis. Kä cu Kuoth Nhial ni Kuoth raan ka̱n, kä cuɛ jɛ la̱th rɛy kakä Eden kɛ ɣöö bɛ jɛ pur kä bɛ jɛ yop. Kä cu Kuoth Nhial ni Kuoth jɛ luek ɛ bum ɛlɔ̱ŋ, wëë i̱, mi̱thni rɛy jiɛɛn kakä diaal ce̱tkɛ min go̱o̱ri. Kä titɛ cu mi̱th jiaath in jak raan kä ŋäc mi gɔaa kɛnɛ mi jiääk, kɛ ɣöö mi wi̱i̱ ɛ wä cam kɛ ɛn jɛn cäŋ ɛmɔ bi dhil li̱w. Kä cu Kuoth Nhial ni Kuoth jɛ guic ɛn ɣöö /ci wut ɛmɛ dee te kä rɔaadɛ, cuɛ wee i̱, bä jɛ cu ta̱th luääk mi rɛwdɛ mi lot rɔ kɛ ciaaŋdɛ. Kä kɛ mun piɛny cu Kuoth Nhial ni Kuoth ley diaal kɛnɛ diit diaal täth, kä cuɛ kɛ nööŋ wut kɛ ɣöö bɛ ciööt tin ba ben cɔɔl ni kɛ ɛ wut ben liŋ. Ciööt tëë cu wut kɛ cɔɔl ni kɛ cuɛ cua kɛn ciöötkiɛn amäni walɛ. Wut cuɛ ɣɔ̱k diaal kɛnɛ diit diaal kɛ ley dɔaar diaal ca ciööt ɛ kur wi̱c. Kä ŋotɛ thilɛ luääk mi muɔrɛ wurä mi wä ji̱ mi dee rɔ lot kɛ ciaaŋdɛ. Kä ɛ jɛn cu Kuoth Nhial ni Kuoth wur kuëniɛn mi di̱i̱t. Kä mëë tëë ni̱n cuɛ nyetdɛ kɛɛl gua̱a̱th puɔ̱nydɛ kä cuɛ gua̱a̱thdɛ diɛl thi̱n kɛ ri̱ŋ. Kä cuɛ nyet ɛmɔ tääth ni ciek kä cuɛ jɛ nööŋ wut. Kä cu wut cuɛ wee i̱, Ki̱tɛ ci nɛmɛ kuani cɔaa cɔɔnikä. Kä ɛ ri̱ŋ riäŋdä bä jɛ cɔl i̱ ciek kɛ ɣöö ka̱mkɛ jɛ raar puɔ̱ny wurä. Kɛ kui̱ ɛmɔ bi wut gua̱n kɛnɛ man ba̱ny piny. Kä ba jɛ mat kɛnɛ ciekdɛ. Kä bi kɛn da̱ŋ rɛw cua puɔ̱ny kɛl. Kä kɛn da̱ŋ rɛw tekɛ juudä kä thilɛ kɛ pöc.